الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله العظيم Pek aziz ve muhterem musulmanlar! Bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Peyğamber Efendimizniñ şemailiniñ aqqında olacaqtır. Aziz cemaat, Allah sevgisine irişmekniñ yolu, Onıñ sevgen kimselerini tanımaq ve olarnıñ yolundan ketmektir. Bunıñ içün er bir musulman öz Peyğamberini öz evlâdı kibi yahşı tanıması ve arqasından ketmesi kerektir. Öz balalarına da onı daima añlatması kerektir. Hadis alimleri tarafından Peyğamberimizni, aleyhisselâmnı, añlatqan biñlerce kitap yazılğan. Bu kitaplar Şemailün-Nebi diye adlandırılğandır. Bu kitaplarnıñ biri, meselâ, büyük hadis alimi Ebu İsa Tirmizi tarafından yazılğan. Peyğamberimizge, Muhammed Mustafa, salâlâhu aleyhi ve sellem, Efendimizge dostluq yapqan, yahşılıq anlarında ve yaramaylıq anlarında daima yanında olğan ve mubarek ayaqlarına tikenniñ bile kirmesine razı olmağan sahabeler onı böyle añlatalar, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm beyaz tenli edi. Ne semiz, ne de arıq, ne pek uzun, ne de qısqa boylu edi. Boyu orta, saçları ne pek yımşaq, ne de qattı ve qalın edi. Közleri balaban, kirpikleri uzun, közdeki qaranlıq qap-qara olıp, baqqanlarnıñ diqqatını çeke edi. Mubarek yüzü ay kibi parlaq ve güzel edi. Omuzları keniş, beli ise ince degil edi. Yerge basqanı vaqıt, tabanınıñ bütünnen basa edi. Yürgen vaqıtta ögüne baqa edi. Adımlarını atqanda, sanki töpeden aşağa tüşe kibi yüre edi ve birev onı çağırğanda tek başını aylandırmayıp, bütün bedeninen aylana edi. Peyğamberimizniñ, aleyhisselâmnıñ, tişleri bem-beyaz edi. O tişleriniñ arası tekaran açıq edi. Mubarek saqalı hınanen boyalı olıp, arqadan baqqan kimseler tarafından bile körüne edi. Soñ yıllarında bile saçındaki ve saqalındaki beyaz saçları 20 saçından çoq degil edi. Saçları kimerde omuzlarına qadar, kimerde de qulaq tübüne qadar uzana edi. Mubarek teri misk kibi qoquy edi. Peyğamberimiz aleyhisselâm er vaqıt küler yüzlü olıp, insanlarğa quvanç bere edi. Ürmetli musulmanlar, sevimli Peyğamberimiz aleyhisselâm insanlarnıñ eñ alçaqgönüllü ve utançağı edi. Kereksiz yerde laf etmey, amma kerek olğanda yahşı añlaşılsın dep, bir şeyni üç kere tekrar ete edi. Ancaq Allahnıñ emirleri yerine ketirilmegen ve haramlar işlengen vaqıtta açuvlana edi. Bunı mubarek mañlayında qan damarı şişkeninden añlamaq mümkün edi. Eñ sevgen meyvası arap hurması, içecegi süt edi. Eñ çoq kiygen urbası arap kölmegi edi. Eñ sevgen aşı qoy küregi edi. Qurannıñ tefsircisi ve onı baştan soñuna qadar yaşağan bu üstün ahlâq saibi Peyğamberni Yüce Rabbimiz hutbe başında oquğan ayette bizlerge böyle añlata, Ant olsun ki, sizge arañızdan öyle Peyğamber keldi ki, siziñ sıqıntığa oğramañız oña ağır kele. O sizni çoq tüşüne ve müminler içün pek yımşaq ve merhametlidir. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, Elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme barik alâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, yaqında, inşallah, bizler Müftiyat tarafından sünnet merasimi teşkil etilecek. Eger de sünnet etilecek balalarıñız olsa, buyurıñız, Müftiyatqa muracaat etiñiz ya da yaşağan köyleriñizde, yaşağan şeerleriñizdeki mollalarğa ya da imamlarğa muracaat etiñiz ki, Bizler de bu İslâm dinimizdeki olğan, Peyğamber Efendimizniñ olğan sünnetini inşallah yerine ketirmiş olurmız. Sağ oluñız.